Mama wabwino konse kumene muli yayi basi pamene panathu pali audio ya Bon Kalindo yomwe akuti sindinkakuwuzani simukuziona ndi sitikudziwa kuti akuti zichani ndeti timvetsere tione. Ndakhala ndikunena inu Amalawi koma mwina simmakhulupirira. Ndakhala ndikukuwuzani ndikukuchenjezani kunena kuti 2024 muona zinthu Amalawi zimene simunazione, ndipo tikamayandikira kuzisankho muona andale akufika saizi yokatunga madzi pamutu, muona andale akupereka ndalama zodabwisa. Aja ankakuzuzani aja ankakutengani ngati ndinu zisiru aja muzakhala ofunika. Lero mwaziona ndalama tuzikutuluka, ndipo ochenjera adya ndalama, opusa sangadye. Koma zonsezi akupanga ndi cholinga kuti mukawapase voti ina. Kutereko ankaona ngati 5 years ndi 10 years. Anthu amanena kunena kuti nkhobwe si nyemba, mumpoto muja mukayikamo nyemba ndi nkhobwe zimasiyana. Ankaona ngati 5 years ndi 10 years. 5 years ndi 5 years si 10 years, ndipo imakhalanso osakhala 5, imakhala 4 years. Lero tiwabwana kumpanda za avuta, ankaona ngati nyengo izikhalabe choncho. Lero chiseko chawapana paka kufika saizi yoitana mafumu alilongwe onse, Central Region yonse, mafumu kukazaza ku State House, kufika saizi yogwada pansi
kwathu kotu kumulanjeko tikanena kuti munthu wagwada pansi ndiye kuti amapereka ndalama kapena iyayi amapereka zina ndi zina, koma kugwada tukugwada pansi kwa mawondo kuagwadira mafumu atapita ku nyumba kwake kuja kumachedwa ku State House Kamuzu Palace kukagwada pansi president akulira akuapempha mafumu aku Central Region kunena kuti chonde ine ndine mwana wanu ndithandizeni m'mizimu ndikaenda anthu ango nditukwana, ena akunena kuti salembesa chifukwa sanalandire nawo ndalama, ndiyamba ulendo oyenda m'malimana, ndiyamba kukupasani ndalama ama 5,000 kuti muziwapasa anthu olembesawo komanso inu muzilandira ma 15,000 chonde ndipo ndikukukonzerani ka package kanu kuti enanu ndikugulireni magalimoto, enanu ndikupaseni ndikumangireni zinyumba, enanu ndikupaseni makobiri aphwamwamwa. Atagwada pansi president umangoziwa kuti kumalawi ndikoopsa, kuteko chiseko chamupana kufunafuna kuti asankhidwenso kachiwiri President Chakwera amene waononga ziko ili la Malawi. Ndipo mafumu inu aku Central Region ochenjera tikuona nidi kuti ndinu ochenjera kapena ofoira, chifukwa andale ndi anthu opsa, andale ndi anthu opusisa. Nthawi yonseyi zaka zonseyi sanakuyitaneponi kupita ku State House, lero mwakoma chani? Anzeru mukuyenera mudye ndalamazo, koma simunga mukakamize munthu kukavota chimene iye asakuchifuna. Mafiri mutu akupanga okwanira. Tikunena pano madera ena olembesa akuauza anthu kunena kuti mmene mwafika pano pitani center yakuti mukalembese akakupaseni chanzika. Kufika kumeneko akuauza kuti machini athu sakuyenda, chifukwa chonena kuti aberabera zonse akwanisa zonse zimene amafuna mu system yawo ya simatimatikiyo. Tikunena pano machini asimatimatiki odindidwa mbendera ya ku Mozambiki afika sopano machini 6 makompyuta 6 odindidwa mbendera ali ku area 10 ko, ndipo akuti akamafaniza zinthu zawozo kutenga zijachanzika chija uchifaniza ndi zimene apulintazo kumaombera mmanja kumakondwera kuti ife basi tikuina so ife. Ndiye ndikufuna ndikuuzeni inu mafumu, kuli mafumu ena osusuka amene amangoyang'ana pa ndalama kulephera kuona mavuto a anthu. Mmakhala ndi anthu m'mizimo ndi inuyo, mmene anthu akuvutikira mukuziwa ndi inuyo, mukaagulisa anthu chifukwa cha 5,000 ndi 15,000 ndi magalimoto amene simuzalandira. Muzandikumbukira. Voti sitivoterana, voti ndi muntima. Choncho akulu amene wazavuta tikamanenatu kuti ku Malawi kuno kuli mamafiya, ziko lili kulamulidwa ni mamafiya, muzikhulupirira. Last week ineyo ndinanena kunena kuti ku parliament kukubwera biru ya mafuta imene akufuna apereke mphamvu kwa president ndi azibale ake ndi mwanache ndi ma ministers kuti azikagula mafuta okha. Lero ambiri simunandikhulupirire, ena anapita pa Facebook ndikumakanditukwana kuti na madrama uja amene uja chisiru Boni Kalindo opepera zimene akunena zija ndizonama. Ndidanena ine kunena kuti ku parliament kukubwera biru finance ministers asanachite table budget ya midi koma anthu simunakhulupirire. Ndidanena kunena kuti ma MP ambiri atu alandira ma 5 miliyoni komanso ena atumizidwa kunja. Lero mwaziona Malawi, mwaziona sopano. Titokoze a Bright Msaka, titokoze a George Chaponda ndi ma MP ena amene anaima kufuna kuteteza ziko, kufuna kudana ndi mediocrity. Koma chifukwa chonena kuti ma MP ambiri ndi osusuka, makamaka aku opposition. Tikunena pano ena ambiri ali ku Cambodia, ena ku America, ena maiko aku South Africa, ena ku Japani,
boma kuatumiza dala leader of the house kutumiza dala ma MP ya opposition ndicho linga kunena kuti akasalamo nyumbamo malinga ni numbers bill ija ichite pasi mwaliona ziko sopano kumene likupita kutereko imene ni njira yokuti abere ndalama makatero onena kuti apeze ndalama zokuti azisunge maiko akunja komanso kuti apangire kampeni ndikamanena ine nimaoneka ngati ndine olongolola kwambiri koma mwaziona sopano kumene ziko likupita tikunena pano ndiye kuti mera ija yatha komanso mabungwe ena amene amaona za mafuta alibe mphamvu zapita kwa president mwanache komanso minister ndiye kukhala kulemera koopsa chifukwa ngati kuli diru imene munthu maduka mmenya kamozi ndi kamozi ndi kulemera ndi mafuta ndiye mwaziona ndizomvesa chisoni kwambiri muzakamuona mamuna nyumba akumakagula yekha ndiwo amayi mukuyenera muthawe mamuna wanzeru amasiya ndalama pakhomo kuti mkazi azikagula ndiwo aziona mmene ndiwo kapena pakhomopo paliri koma ndalama osazisiya ndikumapita yekha ku grocery ndikumazisunga ndalamazo iwo osamaona kuti ndalama zili kuti uziwe kuti uli pa mavuto mkazi iwe chimozimozinso ziko lili ngatiso chimozimozi banja muzakamuona president akumayendayenda ndikumakagula yekha mafuta ndikumapanga yekha zinthu muziwe kuti president amene ndi wokuba president amene ndi wamadiru kutereko ziko la Malawi lili pa mavuto opsa mwina amene mwaona mbuyo mu mavuto a Malawi si kanthu apapa muona zenizeni kodi tu m'mizi mutu anthu akuyenda kugula za nzika tikapita kumangochi ukoko anthu kwazaza kumenepo ndipo ndikudabwa kunena kuti kodi inu a opposition zimenezi simukuziona bwanji osagwira anthu amene wa maumboni alipo maumboni koma inu khaya mwatanganidwa ndi chani sindikudziwa kuti mwatanganidwa ndi chani ndi apa mukuwasiya ujeni anu mamonitors yanu osajesa mamonitors a DPP kulilongwe akuvutika kwambiri maderamu mukanapita muathandize anthu akukhala kuchokera pa center kuchokera mamawa pakana mazulo osadya akabwera anzathu onde kumabweresera nyama kulumba ziuku kwakhala anthu akuvutika kwambiri mamonitors kodi sopano chisankho chomuzawina bwanji ngati simusamalira mamonitors yanu koma mwatanganidwa ndikumapanga mapulogalamu okunena kuti ifeyo a opposition yena ife basi madera athu sitizapangisamo maprimary mistake yayikulu mistake ya anthu andale amaganiza ngati ana kuteroko mukakhala kuti mwapangana khala ndinu a DPP kha a UDF a UTM a Ford kuti mmadera ena musapangiseko maprimary mwagwera pompo chifukwa vuto la anthu andale ena amapita kukamunamiza president kunena kuti bwana ukuku munthu uyuyu akulimbikira amene iye asapititseko maprimary anthu masiku ano amafuna munthu amene ankonda anthu ndi ochenjera Malawi anachenjera tiyeni tizipanga zinthu za mu democracy mosatira malamulo palibe chifukwa choti musakapangisire maprimary ndikumakhala diso mukutchingira ena tikunena pano ayamba kulandira ndalama za mashado kumahonga ena pakana apanga zibwenzi kumahonga anthu akujipani ndicholinga kuti abakire kuti kudera kwawo kusakhale maprimary mupitise mukapange maprimary kafukufuku amene apanga Malawi First tapeza kunena kuti chipani chimene sichipangisa maprimary chipani chimene chimakondera anthu ena chimakagwa mwamphuno tazionapo mbuyomu ineyo chisanzo ndichakumulanje bale ilipo nthawi ina yake anapanga mistake yomusankha munthu kuti amene tikufuna timuchite reward nthawi imeneyo anzanga amusowa akuoneka ngati kape pakana ananyamulidwa amusowa kunyamulidwa ku Robins Park kutulusidwa panja kunena kuti kumeneko kuli kale MP ndipo boma likunena kuti sili kufuna kunena kuti kumeneko kupangidwe kapena chipani cha DPP
sichikufuna kuti kupangidwe ma primary, chinachitika ndi chani? Andale muziphunzira ma mistakes amene munapangapo mbuyomu. Lero li kumeneko kuli amene munamuuza uja kuti akhale MP uja, anthu amaona, anthu amasankha ntchito za MP. Ena ndi awa akumulirira Michael Ousi pakana press statement T ati kumulirira Michael Ousi, kunena kuti bwanji Michael Ousi walankhula kuti boma ndi lomwero. Tikufuna tiziwe ife a UTM kuti iyeyo akulankhula ngati ndani. Munthu mamuyitanira sima iyeyo sana adye nawo, sikusonyeza kuti simayo sakuyifuna. A UTM mwachita kusavuka, mwachita kutani. Inu munali ndi convention yanu kunzuzu, ndiye Michael Ousiyo sanapiteko ku convention ko. What does that tell you? Muli naye kapena simuli naye? Ndiye lero iye uja wapita kumwanza wakalankhula statement yache kumene kuja kaya akutanthauza kuti walowa